Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Kilagyinig pam paninganak ang paning Espiritu Santo, Amen. ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kapatad, king Ebanghelyong ni damdaman tamo po, Jesus, tinabi ni ing marok ay Espiritu. Ing demonyo, iya po talaga ing kalaban tamo. Aliwa po ing kaparang tao. The devil came to steal, to kill, and to destroy. Nga na po ning John chapter 10 verse 10. Pero ing kakatam Ginoo, tutupin mayupayaya ing Diyos, inyapin ing demonyo agyune pong palakwan. Mas mayupaya ing Diyos kesa aking demonyo. Sisyanta pa mo pa ing kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran king malugod at mapamakalulong Diyos. Ginoo, ikang bibabalik king pangailipan karing painggulot keka, Ginoo pakalulun. Ginoo pakalolo. Ikang pangmulalanding tuni, e paminakit king kayupayan ayanti kekam, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ikang sukat panaligan, ikang babiye kasaupan at kambilan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. In Diyos sa mayupaing totoo pakaluluwa na katamo, at king pangpatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, biriyan mong ingkekang iglesia, maging sakramento nening kaligtasan para karing sablang balayan. Matindi mong parandam kaya kami, ing piragling awos magobra, para king kaligtasan ding sablang tao. Ang gaking penandit ay kamingan, agawa mo kaming metong mong balayan. Agyagan mo sa pusuring sablamong talapagobra, banulaman ka rin asundura ing dapat ng magligtas Kristo ang gaking kapupusaning yato. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning Ginoming Jesukristong anak mong, ang mabibiyem pong mag-ari kang bemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Hosea. Memili lang arido, dapat eking pamilatan ko. Tinuldulang mani muna, dapat iti eko kabaluan. Ginawa lang idolo karing-karelang pilak at ginto, iti mekasira karela. Sikwil ke ingintong biserong baka, asasamban daring memalen na ning syudad ning Samaria. Milablab ing muako karela. Ang gapa kapilan bayura gulutan iting pamanyamba. Ing metong magobra ning Israel, ya ing ginawa karing idolo at aliwa ing Diyos. Mga balbal lang mga lati, ing idolong gintong biserong baka, asasambanda ring tao ning Samaria. Potang salbag lang angin, mupul lang bagyo. Ing trigong tutubo alang bunga, alayang aibe tinape. Nung sakali man makapamungaya, ding makinabang kaniti, ilaring dayuhan. Nung kapilan la miracle ding tela kadang altar,
ding memalening Israel, para king pangalako, ning karelang kasalanan. Kanita lalong miracle ding lugal, nung nula malyaring mikasala. Mula bilang ding kautusan, as sinulat ko para karing taong beti, dapat sikwil dala antimoring dayuhan. Burira ing midadaon ayin sakripisyo, at mislarang kaburing mamangan kami. Dapat ako ing Ginu, eko tutula karela, at nyeni ganakan ko ing karelang kasalanan, at parusan ko lang. Uli na niti, ibalik ko lang pasibayo, king panga alipan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O balen ni Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. O balen Israel, ing Ginoo yang kekang panaligan. Ing kekaming Diyos at yukaring banwa, daraptan na itang burinang daptan. Kabang in Diyos da, gintula mo ang pilak, gewarala ding karelang gamat. O balen Israel, ing Ginoo yang kekang panaligan. Atin lang asbok, dapat enoman makapagsalita. Atin lang mata, dapat enoman manakit. Atin lang balugbog, dapat enoman makarandam. Atin lang arong, dapat enoman makabaw. O balen Israel, ing Ginoo yang kekang panaligan. Atin lang gamat, dapat enoman makatagkil. Atin lang bitis, dapat enoman makatalakad. Deta sanang ginawa karela, maging kaluparala, at pati naretang manalik karela. O balen Israel, ing Ginoo yang kekang panaligan. O balen Israel, ing Ginoo yang kekang panaligan, ya ing keka babyekaw saupan at kambilan, lahi ng Aaron, ing Ginoo ya ing kekayong panaligan, uling ya ing kekayo babyeka saupan at kambilan. O balen Israel, ing Ginoo yang kekang panaligan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Inaus na kayo ning Diyos, king kapamilataning maya papalita, ban akayabe na kayo king ligaya ning ginutang Heso Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. In Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimorin. pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Linapit de kang Jesus, ing metong amepipi, uling alipnane ning demonyo. Kapud apalwala ning Jesus, ing demonyo, ing lalaki, may kapagsalitayak. May nga pamulalala ring sablang tao, kapilan man, epam may yakit ing antikanyan king kabilugan a Israel, ngarangan sinabi. Dapat ngara naman ding parisewo, in pamuntok taring demonyo, yaing babye upaya kaya, inya apapal
wala na lang ring demonyo. Leganasa na langan de lawan Jesus ding balen ampong ding baryo. Tuturuya karing karelang sinagoga. Penaral na ing mayap a balita tungkol king pamag-ari ning Diyos. At pepakaya panala ring tao king nanupaman sakit at kapanandaman. Panakit na karing dakala tao, kelunusan nila uling maliligaligla at era balu ing daptanda. Antila mawaring tupang alang pastol. Inya nga na karingkayang alagad, dakalpin tutu ing palutan, dapat titaklamo ring papalot. Ulinita, ipanalangin niyo king makibandi king palutan, king paralayang dakal at alapagobrang tumipon king kayang pupol. Ing mayap a balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po, kaya kayangan. God created us in His own image and likeness. He formed us. Importante po yung ining to be formed. God formed us into His own image and likeness. But Satan deformed us. Deformed us. Sinira na po at sisira na inubog na ning Diyos. But when Jesus came, He transformed us again into His own image and likeness. So God formed, but Satan deformed us. But Jesus came to transform us. Ing Diyos po, lelanganing tao king kayang wangis. Bayo lami kasala diada ng poeba, there was no death, alang kamatayan. There was no sickness. There was no sin. Epo, bayo la pumetukso king demonyo, alang kasalanan, alang kamatayan, uling alang kamatayan, alang sakit. Epo, o yan talaga yung biyeta mo. Ang biyena ng Diyos, to be like God, because we were created in the image and likeness of God. But Satan deformed us. Inyapin po ating kasalanan. Inyang may kasala na diada ng poeba, may gumpisa na yung kasalanan, may gumpisa na yung kamatayan, may gumpisa na yung sakit. In Diyos po, na lelangan ing kamatayan. Alang mamamate ka nito. Po? At atandanan niya po itang inyang milabas at o ketapang metong at Domingo tungkol keng kamatayan. Sinulat ke pong pasibayo keng the book of wisdom. Ing kamatayan na dapat ning Diyos. Ay kakatula ing pangalipol ding mabie. Kanitang lelangan ing sabla, lelangan para miye. Itamo po, lelangan na katamo para biye, batang mika biye. But the devil came, tinatanging demonyo, at delana ing kamatayan. Bakit po, nga naning Biblia, the wages of sin is death. Ing kabayaran king kasalanan, kamatayan. Kamatayan. Nya ing migdala king kamatayan, yapining demonyo,
Buri na ning Diyos, mikabieta mo. So nanong yaning gawa na ning demonyo, nga na ning Biblia, the devil came to steal, to kill, and to destroy. Inyapin po king ebanghelyong binasa ko na nung milyari, uling ining lalaki may naya, may posesya king demonyo. At inyang ing demonyo, may take over yakin biyanan ning tao, may pipiyak. Buri ng sabyan, eya makapagsalita tungkol king apong Ginoo. Nya ita mo po, oras eta mo magsalita tungkol king Diyos, pipita mo. Amen? Gusto nging met mga Kristiyano, eya magsalita tungkol king Diyos, mapipipita mo muna naman. When we do not proclaim the Word of God, when we do not preach the Word of God, we are deaf and mute. Uling eka magsalita Sung eka magsalita tungkol king Diyos, pipi ka. O ining daraptanan ng demonyo, bangkanita ing Diyos, eya pumipanaral, tuksuan na kaning demonyo, king miyaliwang paralan, at nakamagsalita tungkol king Diyos, mapipigaw. Nyas itong magsalita tungkol king Diyos, pipitam. Karakal na pureng pipe, ela magsalita tungkol king apong Ginoo. Nya, balang metong kaya katamo, kailangan mag-preach tamo. Mag-preach, magsalita tamo kinapong Ginoo. O neng makanano kang mag-preach, nung may kakilala. Buri nang sabihan istong nga ka magsalita, may kakilala nga pong Ginoo. Po, buri nang sabihan may kaluguran nga pong Ginoo. Po, waris itong ating kang kaluguran, panemeng panyabyan. Gusto nga tingkang liguran de nga alwa, akakit ko les sung masanting lasaken, ay Ginoo ko, sasabihan diyang sasabihan ng saken da, uling masanting yo, pag maragulde, kasanting na yung saken ko, I have a beautiful car. Pag maragulde, lalong higit, nang misan po, potang ing girlfriend na, pag maragulde, pero kingapong Ginoo, o teta magsalita, pipita mo. Kailangan po magsalita tamo. Ingapong Ginoo magsalita ya, king kapamilatan tamo. Pero Jesus, inya pong ining pipi ngay ni inalipnan ining demonyo, nanong giyawana, pepalako. Pisayang migsalita. Sana ita mo po makanyan. Kay batamong sinimba, kay batamong mekirandam, king amaning Diyos at tinggam tayo Jesus. Pamalita tayo. O yan po yung metong karing babayat tamong responsibilidad, magsalita katungkol king Diyos. By word and by deeds. Nung yata mo po makapagsalita, bakit na mo keng dapat? Uli siguro nga naman balang tao makapagsalita tungkol kinapong Ginoo. Bakit yun na mo po keng dapat nang misa nating malamarini Pero isto nga tsuka kinapong Ginoo, eka dapat malamarini Inyang yak pa po magaral, ki seminary malamarin ako, dungo. Ako makayarap ka rin tao. O nang inyang magaral na ako seminaryo, kailangan pala milakoy ni nga ako. I have to preach the Word of God. O ini po, saan pa nga dita mo ilako na ng Diyos in kakatamong pangapipi? Kay batamong sinimba may kirandam king aman ng Diyos at kay batayong tinggap.
i-proclaim tayo. Let us proclaim the good news of salvation. Amen. Ginong Jesus, papakit mo kaya kami kinging mumunang kondisyoning pamagapostolado, ing ibuklat mila ring matami, at lawan nung nano ing malilyari king kekeng makapaligid. At kalupa mo malunos kami uling ding tao, malungkot la at erabaloing daptanda. Nga tamo pong manalangin, Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, kapamilatan ng propeta mong Osea, dininan mo keng babala, dikil king pamanyabang idolo. Ibuklat mo ring matami at ipakit mo kay kami, nung pilan lang idolo ring gewami king aldo-aldo, ning pamibibye, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, gewami lang idolo ring sablang uring artista, at pati na ring balemi, dedekorasyonan nila karing karelang larawan. Antimawaring Diyos at Diyosala, sopan mo kaya sanang maglarin kaniti, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, karing sarili ming puso, sa samban mi ing kekeng sarili, anting idolo king negosyo, sa samban miya ing kwalta, anting pekamatas diling idolo, at king pamaglibang mi, gagawan mi ang idolo ing sugal at adalawang bisyo. Ginoong Jesus, sopan mo keng lasak kareting idolo, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. King masigasig ning pamagdulab, king katarungan, panglipunan, ibuklat mo saring matami, bangketa at anastas mi impisyag mong matula ring kalulo, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, sopan mo kaming bukod mong ika ing pagdulapan mi, panasiraming lubos ing pamangawaming idolo, king kasalukuyan ming biye. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. May puring ginang Diyos ning metsikluban, uling king kakang kaya pantinggap ming tinapi ang pangmikeka, tinapi ang bunga ng gabon at pi pagalaning tao, aparakya kami magawang tinapi ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. Mipuring ginong Diyos ning metsikluban, uling king kakang kaya pantinggap ming alak ayang pang mikeka, alak ay ba't karing ubas at pi pagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladuang. Mipuri ang Diyos, kapilanman.
Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dawon, matanggap harapan ng Diyos, igpang mayupaing totoo. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamay kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, ing pamaylas at kamatayan ng Kristong kekanganak, pigtagumpen na ing kaligtasan para king meto yato, miraslasan na arapan mo at maging kalugod-lugod king kekang panimanman, ding panalangin at ayin ning kekang Santa Iglesia, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimoren. iyat nayo ring pusoyo, Makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong Ginumi. Kapamilatan ng kayang pangabait, king mibait keng pasibayo, king kayang pamaylasa, may kabus ke king kasalanan, kapamilatan ng pamanyubli ng mebye, may bangon kami king bye alananga, king pamagbalik na king kekang ligaya, lungob kami king kayarian mo banwa. Ulinita, miyakum kami king karinganghel at santo, kabang daralitda ing alangtuk ng dang pamamiya kapurian keka at ngaming kakantaon. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yung banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin, king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ng Ginoming Jesucristo. Bayami dawon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo,
at para karing sablang tao, bangketang may patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinapet, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyak, anggana king datang ka, king kekang ligaya. inyang ining gaganakan miyoik pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamwa mo, kini kaming ansanang misulusulo, kaniting katawan at daya ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap yaking lugod, kambenang Francisco ing papami, i Florentino ing obispumi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na ti Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding religyoso at religyosa, ding diakono at ing mabilog abalayana ning Diyos. Ganakan mula naman ding kapadadming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang miyang nabi, tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, igpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen. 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 Ngini manalangin tamong mipnong lugod at kapanaligan kingig pa, karingamanong tiro na kiyakatamo ning Ginoo. Igpami Banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ing lug mo kaya ti sulip antibanwa, ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami deng sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, mangyem kaya pa isaol king tukso, nuni kabos mo kami king marok. ikabos mo kami, o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi, ban king kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian ating kayupayan ating ligaya manggaman king alanangga. O Ginoong Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sapo, babalik din kaya kaming kasalanan, nanelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan
agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka ang timorin. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan, kapayapan po kaya kayangan. Kapayapan, peace with you, peace be with you. Iting pamayabening katawan at daya ning ginutang Kristo, pagkalub na sa biye alanangga kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ng Diyos, amilalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakoging kasalanan ng yato, ibiyem mo kaya kaming kapayapan. oning ginutang Kristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan, tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ikayong sablang bansa, inggino puryanyesa, puryanye ikayong sablang tao, ketiking yato, uling maragul ing lugod na kaya katamongan, at ing kayang katapatan, manatili king kapilan paman. Manalangin tamo. O
Oy paming malugod, papagbanalan mo kami, kapamilataning banal na Eukaristiyang pisulusulwan mi king kekang dulang, kapamilataning sakramento ning kekang Santa Iglesia, ding sablang balayan, tanggapan da sana ing kaligtasan ay natad na ning anak mo, kapamilataning kayang pamaylasa at kamatayan king krus, uling yaing ginumi, manggaman king alananggang. Amen. Dakal po salamat, karingegan-ganang mekyabe, pepasalamat, napun kingaldo ning anibersaryo ning kanakong kiabaitan. Salamat po karing panalangin nyo, ding siyempre ring may regalo, ating regalo po emo material no ne panalangin. Nya dakal-dakal salamat po kaya kayo man. Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya kang timorin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya, ingig pa, inganak at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daw ne, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.